Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi peninga semua. Selamat begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ba tusun ke 18 Ensera Andau Titi Rawan Kayau Sergendah tu kujung ke agi. Nya alai bala peninga mayuh aku meri terima kasih mayuh-mayuh sekali da agi agi bala kita ke semampai nyukung aku ari pun nyentuk ke kediatu. Laban kitai berati ke pejalai nyabur sebayan tu deh nyentuk ke diatu nyemanggai da menua Batang Lumbai lalu dalam ati agi sengit-sengit tu gagit ati. Em enda tau enda ngereja utai ke kedeka iya. Tang laban ditagang ini iya. Tiga hari uchu anang mindah enda ibuh ngereja pengawa. Indah kami ga enda ulih pulai ke Panggau Libau laban bebasa ke semua utai. Nya alai ba ujung nya menyadi ku madah kita tu reti emparan nyebut sebayan mending ke jaku ini nya ti suba ninika ke nya. Nya alai peminta iya mega ke madah ke tadi empu. Biar ngenatai ke tadi empu ngagai andau ti tirawan. Reti nya tadi meraka sempadan idup entara mensia enggau orang ke udah parai. Iya deka ngemai adi iya Timban enggau enggau Sergendah napatka semua utai nya. Nama kebuah iya ngemai Sergendah? Bisi meh kebuah menyadi. Keba tu Sergendah kita meda. Ti nunda ke orang bukai deba iya. Orang ke kering ari Segendah. Tang Segendah ukai sengapa orang nya menyadi. Iya ulih tetiti ke menua Depanggau Libau ari setak ulu nyentuk ke setak ili. Taja kitai lumpai ninga iya bepantap bededat enggau orang. Oh nya alai tak kitai pandak. Semua utai ke nyadi sehari-hari, ari pagi nyentuk ke tengah hari, ari tengah hari nyentuk ke lemai. Ba malam ke terubah lemai nya nyu silau manuk meh. Kitai nyu mulai ke terimpu. Ngagai seduai dua menyadi ke dependai. Oh lama enda duai enda niki ke rumah panjai. Ha. Seduai mega nadai meda orang sesegau sesindau sebelah nya. Nama kebuah tu ke ngasuh ati seduai enda nyamai. Orang tachuh, chapuh nadai didinga. Orang mandi dai dependai nadai didinga. Nadai dipeda kenaya mensia ke tanah ke baruh semua nadai nya. Aa nyentuk ke engkani manuk kani ngut semua nadai. Apu pia ke seduai iya duduk di pungga batang. Bisi batang nyengkar siti besai batang nya lama seduai menyadi dia. Enda nemu nama ga kebuah seduai dua tu tadi tak Nya mensera munyi ku aku. Ka nya aku gini sengaja ngagai iya baka nya. Anang nganu pangan kitai au diatu meh kitai ngenang iya nya. Sebut jaku. Munyi munyi mikrofon tu nya enda nyamai. Ba semak speaker dia menyadi sepiak nya. Nya alai nyu ngenang ke nya tadi neh. Enda lah anti bisi orang tu adi. Pia ku raja nengah tasik bejaku ngayang. Ti tua nganti orang ke mandi ooh enda niki ke rumah panjai tua tau. Kapa ngira nya bala ditu teleba kau. Nya nyaut ngayang ga iya. Kitai enda nemu pengelama ka enda nemu pengelama udah ke ngelala ngelala ga sida iya ke enda ngelala ke ni ku dah. Kada bisi orang ngelala de tua ditu. Oh ti suba bisi orang ngelala kau pia kerajaan ka tasik. Ngentung tarir maung bisi ditu. Tu menua de pegai pengayau Bantin mega bisi ditu. suba. Suba nya. Tu bepat taun udah kitai dalam lubang batu bepat taun udah. Pia ku Ngayang. Au ti ke nya bejimat begadai-gadai tuan iki. Anang lalu kati ku nganu nya ih anang kejah-kejah mentua ngai ku orang saru runding saru penemu. Peda da orang ditu munyi ke ngulit baka ke ngulit nadai eh rauh-rauh nadai da peda. Kitai enda nemu engka bisi tusah kumbai bisi penusah nyabak semua nadai ga dinga. Oh nya alai seduai lalu nyau bejalai niki pendai. Tang seduai napat ke rumah ke mua ke hari ili. Uhh bilik ke mua ke hari ili. Enda seduai napat ke tetengah rumah panjai. Laban seduai nyubuk pia ku reti. Enda nemu reti tuju orang da menua nya baka nya. Siang pagi tadi dipeda mayuh sertai niki da nya nadai agi. Oh lebuh da seduai ke niki ba punggang setak meh ke hari ili niki tangga nya meh seduai tu tadi nyenguk kepala diri empu. Nyadi ba tempuan udok merati udok siku merening seduai iya. Seduai merening ke udok nya. Tang udok nya enda nyelak ah. Huh. Enda nyelak seduai iya. Semina meta iku udok iya takui ke kekuit merening. Nya alai Tinjau perening seduai iya, tajar ke seduai menyadi kin ke setak. Nya meh seduai meda mayuh amat orang betugung din da tengah ruai. Oh baum orang adi baum orang. Anang ngachau orang tua. Ditu dulu tua duduk mua ke hari tangga ili aku enda ingat ke ku sapa enda ngempu ke tau. Suba kala meh aku ditu pia ku iya. Enda nemu bagi ku diatu. Nyu tuai gamal menua. Nya alai dinga orang ke baum tadi laban pending ke segi tampak ngi ngayang enggau ngi raja nega tasik. Dalam aum nya tadi seduai ninga auh jaku munyi tu. Nyadi kitai serumah udah dipadah ke hari pagi tadi. Laban kitai udah ngereja pengawa da pun ruas, ruas endo kala nemu orang lama tuai kitai kelia. Semua meh disebut ba leka jaku nya. Nya alai pia mega kitai bebasa ka penatai bala aki ini kitai ari menua datas da dedin. Ari menua Panggau Libau, Lendat Debiau Jelai Isang ke nyadika jaku sema dalam piring, dalam sampi, dalam biau pengap kitai ke baruh ke ngelama tu. Nya alai anang mindah kitai munyi ku jaku ke disebut di tanah dedin. Nya meninga ke jaku munyi nya dia dengayang Raja Negeri Tasik nyemasang pending seduai iya. Laban ninga orang ke bejaku nya tadi bisi nyebut bala saki ini kitai ke langit datai ari menua Panggau Libau. Haa. Asai ke nemu ku jaku tu. Sai kala ku ninga jaku tu. Tu jaku Bantin tu. Bantin enda patut ku salah. Nyau mata raja naga tasik menyadi lalu betinjau ke pening ke kin setak kin ni naka penerang laban iya ke segi tai berantu munyi ku aku. Anak nyabur sebayan. Ba pengidup tu menyadi iya enda nemu diri empu anak emparan. Laban ke orang ke segi mayuh betugung. Tak nyawa nya meh ke temu iya. Enda ulih peda iya ga tubuh ke bejaku laban enda bediri. Huh. Ngumba. Nyang. Tenda mukai-mukai ga ko beda bejaku nya tadi dia da peda tak angkat tubuh siku. Besai amat tegap tubuh. Mayuh meh jaku menyadi. Ke bukai nya tadi ke bisi ke ngachau ke nyu bebalut semua jaku orang tu nya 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 tang agi siku tu nyemetak amat jaku iya. Nyadi aku enggai enda madah tuai lama kita ba siti pengidup iya kena ke anak aku laban menyadi iya diibun aku dempu aku. Iya madi ngian nyabur sebayan. Nya menyu terangkat pending seduai dua menyadi. Huh. Ninga lelaki siku nyebut ngian nyabur sebayan. Nya nyu nyebut adi seduai iya ke dada ke emparan ba menua mensia. Nya melalu tegu tetu nya tadi ngayang Raja Naga Tasik. Betul ke enda tu kini? Nama nya munyi nyawa apai. Munyi apai ke bejaku. Iya anang macam-macam tu adi anang enda bejimat. Aku empu meda kitai serumah Demperan Panggau. Udah ba menua bukai. Apai empu udah pulai. Nadai agi enggau kitai. Kitai nangi ke tu munsuh. Anang guai mayuh macham. Pia ko Raja Nganda Tasik madah ngagai Gayang, anu guai lalu arap, anu guai lalu pechaya. Endai tadi nama siku ke siku tadi nyebut ke ari Panggau Libau. Iya nya anang guai. Semua orang ulih nyaru magang-magang. Ti suba pechaya aku pia ku Raja Ngala Tasik, tang diatu aku enda nemu. Iya ti baka nya, baka ni ku chara tua tudah. Enda baka tu ku tua. Aaa baka tu aku ngagai bilik tu. Aku ka nanya laban dia ku meda orang ke tuai lelaki magang. Engka bisi orang ke indu da bilik ku nanya. Nama utai ke nyadi. Nyadi di meratika aja ari ruai tak ili tu anang ke bukai dulu nganti aku. Pia dek ku raja nengah tasik menyadi duai ka nasat semua utai nya. Anyau dangkat raja nengah tasik. Napat ke bilik keterubah nya tadi ka meda, ka nanya ba orang ke indu ke dibilik. Lebuh orang ke indu lemai tu udah benung berapi sida nya menyadi berapi lemai. Orang ke ba ruai berandau meh sida nya. Ba munyi ku aku silau lemai. Empai berenah makai orang. Oh datai da bilik nya orang nyu tekenyit orang ke empu bilik. Meda kenaya tubuh besai siku. Huh. Besai tubuh daripada. Eh, temuai tadi pia deka orang ke indu, orang ke benung berapi nya tadi peda indai tuai siku. Kira setengah umur mah. Hmm. Ti setengah umur ke aku kira dalam 40 lebih taun umur ke nya meh nya. Enda tetuai enda ke tabiak. Rambau aku tu nyadi. Rambau ibu kita. Au. Ha. Ukai reti aku tu tabiak endar tuai endar enda. Ngai ngaku tadi empu tuai ke batang. Ika biak belama. Ngeru pala unggal. Asai ke agi tan 16 belama ni. Aa nya iya. Em. Ai datai ari bilik din tadi dia deka indu nya tadi tekenyit meda ke naya orang betubuh besai. Ndai bisi temuai tadi pia. Au temuai te te temuai wai temuai pia ko raja Naga Tasik. Enda nama deh nang. Oh. Ukai temuai menama ke tu. Ngelama tu temuai leban enda temu. Gedi deh datai pagi tadi deh igat. Baka ni ku di ngumbai di temuai kitai serumah mentau. Kai ku enda nemu enda ngelala deh peda endar ari tanah nyin tadi. Betuah amat meh bilik aku deh igat. Betuah amat endur deh tama. Keba disembut dikesema belama-lama emparan nyebur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Hah nya iya. Indai tuai tu tadi saru. Saru keraja nega tasik kumbai iya emparan nyabur sebayan. Ni iga sebaka dah. Sebaka baka gamal temuai ke Nya meh ke berantu pansut da tanju lebuh maya sida ngereja pengawa. Nya meraja nega tasik tu tadi talung nung. Ninga indai tuai nya tadi madah ke terimpu betuah laban bilik iya dipilih emparan nyabur sebayan. Ninga iya nanya munyi tu. Eh kemaya aku datai bu. Eh ngayah ka aku didum meda kami ari tanju kita ke tanju kami ke tanah kati ke ku enda nemu duduk meh dum duduk. Nama orang benung berandau ruai enda enggau orang berandau digan. Tu aku temekang utai ke panduk tu nya nganti aya kita ke tembu berandau meh nyuka bepadah ka bekangau. Pia dek ku indu nya. Aa ninga deh munyi nya, nya mati. Raja nengah tasik enda nyamai. Amat ke enda emparan udah datai. Enda mukai-mukai angkat deh tadi iya lalu nangkap tandan bau indu nya. Aa wai aku enda nemu tusut kitai. Tang aku enggai enda madah nama deh bisi meda orang sebaka enggau aku datai ditu. Eh anang nundi dua anang nundi wai anang nundi madi anang nundi enda nemu ku ka nyebut. Emparan deh nya nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Kai ku enda ngelala. Nyin sida keling din deruai din nya. Anang ngayah ka kau. Enggau sida tuai rumah bantin da dedin. Apo asai ka runtuh atau raja nega tasik. Huh. Enda patut tuai rumah Bantin salah. Tu nya disebut Keling bisi datai. Akai dai. Huh. Nya menda puas ati Raja Nengah Tasik kenu ko ensera iya lalu mansut ke terimpu. Enggai ke utai tu nipu. Nya mia tu tadi lalu bejaku ke enggau adi ngayang ke nganti deruai. Adi, enda nyamai ati aku, ku iya. Menama deka. Apai udah pulai. Apai udah datai. Apai meh enggau orang betugung din. Ukai orang bukai. Hah, ninga dapai seduai ke enggau Tugung din menyadi nya mati ngayang langit kudi nyemuan. Asai kena ulih tan kati diri empu ka betemu enggau apai seduai iya. Nya mengasai ke utai ke asai nya nadai alah tekat nadai alah tagang. Hah, baik idup tauka mati. Aram. Tua ke setak. Nya alai iya tetadi muka baru pintu kerebak ke pintu ti madah ga ibu nya. Ah enda ngawa ibu nadai ngawa ngabas aja aku tu dah. Au betul ngabas aja aku tu ku iya. Ukai temuai nundi di ibu. Nya alai enda meh siku nya nemu reti iya. Nya meh seduai menyadi sesemak ke seduai ngansak kin ka. Amat ta panjai asai ruai. Seduai ka betemu enggau apai seduai emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. A singkang kaki ngayang enggau aka iya raja naga tasik. Singkang seduai asai ke berat kaki nyingkang. Maya nya mega dalam ati seribu tanda tanya. Amat ke enda apai udah pulai. Nya meh dalam runding seduai iya. Anyu datai takah kedua ruai orang laban ke malik ngagai nyabur sebayan ke benung bediri bejaku nyadi. Huh semua sida serumah meh nya. Enda nemu ka nyebut sebayan ka nyebut utai meh tang aku empai nyebut ditu. Semua orang malik ngagai emparan meh nya kaki seduai ke nyingkang nadai dedinga. Seduai semina ninga ati seduai aja ke kekelau asai atau. Dua buah ruai enda berasai menyadi ai mata. Enggi raja nega tasik empa pengelama udah amat bekeberai amat enda bula bekeberai. Nyu teduduk iya kenu ku ensera. Teduduk amam amat entara dua buah ruai. Singkang kaki Raja Naga Tasik asai ke berat deka disingkang ke iya. Pia mega ngayang langit kudi. Mata iya basah nyentuk ke kuyu. Seduai lalu bepegai jari kenu ku ensera. Dia pansut ari nyawa ngayang enggau raja nega tasik. Seduai seretai nyebut. Apai. Apai udah pulai. Nya alai seduai lalu teduduk. Seduai lalu nyabak merap pangan diri. Semua orang malik magang-magang. Malik takah dua buah ruai. Seduai dua iku menyadi ke teduduk lalu merap pangan diri lalu nyabak munyi ke nyenggai orang ke parai. Emparan nya berusebayan. Iya tekenyit. Mua lalu dipalik ke ngagai tubuh anak ke dikesayau ke iya. Raja Naga Tasik iya lalu angkat. Emparan nya bot payan nya lalu mega datai jalai semak ngelawa ngayang. Sida tiga menyadi lalu beperening mata mending pangan diri. Sepengudah seratus lebih taun. Penyayau pengerindu emparan nyabur sebayan ke anak ke dikesayau. Pemati pengidup enda alah dikesema ka. Semua utai ke udah nyadi dalam dunya. Nya alai, sepengudah nyebut sebayan semak ngagai seduai menyadi. Dia sida tiga lalu beberap. Aku enda kala berubah anak. Semina maya, semina hari aja ke berubah. Berengkah ari aku ninggalka seduai. Ba pun pengidup aku enda kala berubah. Penatai aku ke sekali tau penatai diri empu ba pengidup seduai lalu penatai deka ngambi indai seduai dei. Indai ada, indai amat seduai dei. Taja pen aku nujah. Andau titi rawan. Indai seduai tetap dambi aku pulai. Ke aku udah nya pun pengidup tu meh jalai pengidup iya. Betemu baru kitai anak. Ketegal pengidup kitai betemu baru. Aku tetap aku. Emparan nyabur sebayan apai. Apai Raja Nega Tasik enggau Ngayang Langit Kudi tetap anak aku. Ba pun pengidup, ba tengah pengidup nyentuk ke belama-lama iya. Anak aku. Aku enda meda seduai besai. Nya alai ba pengidup tu, aku ka begulai enggau seduai. Nama utai ke dasai disepi aku, nya meh pengidup seduai. Sepengudah tu, seduai deka enggau aku ngiga indai seduai lalu ngambi semua orang pulai mega-mega. Semua orang ke kesayau ke kitai deka pulai magang anak. Nya alai dipeda Keling lalu mansang. Mansang ngagai emparan nyabur sebayan, ngagai ngayang nengik kudi enggau raja nega tasik. Iya lalu ngemai sida nya menyanak nyingkang bejalai nuju ruai rumah panjai. Semua orang da Batang Lumbai merening magang-magang tujah pejalai sida iya. Tiga iku orang sama, tiga iku orang sebaka. Sama amat. Nya alai, tu meh cherita pendiau enggau pengidup iya. Ari pun iya begulai enggau aku. Di tengah pengidup iya mega begulai enggau aku. Lalu ba pengujung pengidup, iya deka nyelit belama-lama begulai enggau aku, begulai enggau kita, lalu enggau sapa kita ke nela ngena leka timang, ngena leka kangau. Kita ke agi beguna, iya tetap datai ba ati kita. Nya alai nyabur tu enda sengapa. Ba serak ke dudi. Baru kita nemu reti nyabur dalam pendiau enggau pengidup. Emparan nyabur sebayan dalam pendiau enggau pengidup kami iya besai reti. Nya alai, kingat ke ngagai bala kita ke rebak dudi ba menua Batang Lumbai. Enda ibuh ke sebut enti kita nempa mensia, indah kita nempa nabu nyabur mega. Enda tau enda ngena mimpi ke manah, enda tau enda ngena hari ke badas. Ayan ke rengka ngambika kita tegaga ke iya. Kingat ke jaku enggau semaya kitai baru kita tegaga ke nyabur. Nya alai, dia Debantin lalu nyebut nama kitai nadai penemu ke tinggi anang ngaga iya laban kitai ngingat ke sepekat enggau jaku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enda tau enda orang ke tau ngaga baru ngaga kena kitai bebasa ke nama nya ba pendiau enggau pengidup Keling. Nya alai bala peninga naka tu aja dulu au. Besiawak kitai nyambung iya duai dua menyadi udah betemu enggau apai ke dikesayau ke seduai iya. Lalu bekeni bala bukai tetap betemu enggau nyabur sebayan anai irau. Enggau tu mupuk dulu aku. Selamat malam.